Oras mahubata haganupan, kuryani Tuhan, na nagabi paramahan na madir bata bani tanggal 5 Januari on ay Kristus do damay bahen hasunangan ta. Tuhan si pardamiin mamambiri damay balinasyam tongtok marhitay hagano pambahenan ni Tuhan in makasumani na siyam. 2 Tesalonika 3:10. Bagay do balos ni halak anggo isukun si dia pasal do arta natang si harganan totudong na makatahon arta jabatan habotohon hajorgiton pakon nalegan tapi anggo namanat ipikirihi balos ni hape ayma damay ni nebata damay do iberehon Tuhan ta sanggah lungunan jolmain damay humado ihatahon Tuhan tahu bani si dia sanggalohen sunay humado ihatahon Tuhan ta bani si dia sanggah gok biar ap holso damay humado iberehon laho manorapi tondoy ni jolma apa mengatasi ganup hauhuron laho manramot kon uhur apa pikiran ni si dia bagedo dalan-dalan apa usai bayan jolmain sona asimar damay sona asimar dear jana sona gok malas niur si dia bagas rumah tangga ibagas huta negara di dunia on dia tumang doay tapi humani segala cara apa usaha na binahenta ay maningon dingaton doy usaha na soya-soya do haganupan in anggolang na ibata ipaturut hita na makorja itong-atongah ta ay iya do dami jana haruhan ni dami ay tongtong do na ibata mambere dami ni batalang pitah sanggah sonang marmalas niuhur tapi lagi sanggah pusok niuhur apa ibagas hasusahan hita di ija atep sanggah mangahape hita sahali homa sukundo sahalak par kapal selam nini lama biar tumang manasyam ibagas kapal selam ai esonay maduras ni gilumbang marhasak udan pe marambolas jana logo pe marhali sungsung homa sonan do balos ni par kapal selam ai lang pala sa ihap kon hanami ay markapal selam hanami daw do ibagas laut ay hanami sonay do huma agihitap lang huha se dawon jana huha magawan hita sonaha pegilumbang nama sa baniguluh taon lang trepengaro hita halani nama sa ay asal madaw hita marianan ibagas damay sejahtera na ibata dumay tongah-tongah ta damay sejahtera ni Tuhan ta ibagas Yesus Kristus anak niin mapataridah kon bani pambahenan ni napalamati tersilang iya asimar-simada hita bani dami ay iya na tangihon hita halani ay ibalosi hita jana porsaya hita ubani baga-bagah ni simaruli hita bani dami ni agipe hita itongah-tongah ni bagay na masa bani guluhta nartunggom hita ham Tuhan ay batang si pardami ulang mahurmu saya damimu matongtong naman rajay dyan naman ramot konuhur pikiran nami asa tongtong hanami bagas na sonang dyan lang terpengaruh iya sonang happy bagay-bagay ni namasa itong katongah nami amen.